Jotono lamsogo haino hai tei sani kwtal vlog o tini khe ang mela o phaijak. Yang o norok nugwi mankha na bai. Yang o tongo bini mwnai. Chwng tinjon no phailaio mela o. Tini last mela hai phano. Tabuk khe chwng yang o haino borok nailaigani hinwi yang o mani yang naisikdi hinwi sa haino naisigwi mwnwi tongo bo kheno. Chini borok nailai suka sini jora tei haiphano dukan khe kwbangma tangjak do haiphano tangwi rwliya amo to saimanya aswk dukan tang paisi riya tamjani haiya de ba amtwi hinkha khe dukan khe pura kwbangma tangjak samo wa bai je nukmani de chwng. Tei churi mala dukan se nukya ang khe haiphano. Belai kha nangjaknai kok tongo hai se. Je borokni nogo tabuk lekha pori khlai tongnai borokno Tiprasa rok income khainani a source manthang obo hai chinta dharana khlaino tini obo hai o association no chwng oro songchawi mano. Nwng jesa phano khlai. Tabuk khe chwng oro haino juta nai tonglaima se. Omo se sidon chwla rokni mamung se bwrwi rokni khe tei kwrwi oro chwrai rokni mang sidon kaham kaham every no. O iko, oro kaisa swngna. দাদা, এটা একটা প্যাকিং দেন। Ang achukjak iko mo. একটা নিব আমি। Bwswk sido, bwswk swngna. Ih, kom thasnai. 10টা প্যাক করেন। Ang khe. Tabuk khe chwng samung rok naibai nogo thanglai sina se. Next vlog o haino hai tei sina rok datin malai phinai. Jara video kwtal nai tongnai ani please subscribe khai rwdi tai like, share, comment khlai di.